Ndikulandireni ku programu yathu ina ya Danga Langa kuchokera ku chigawo chapakati makamaka muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine dzina langa ndine Wezzie Gausi, mulutsi wanu wa nthawi zonse kuno ku chigawo chapakati. Mu tsiku la lero ndili ku area 23 kumene ndakumana ndi anthu osiyanasiyana amene tikhale tikukambirana pamutu wokhudza kolera. Monga tonse tikudziwa, kolera wavuta kwambiri mayiko oyandikana ndi dziko la Malawi, komanso mdziko mwathu muno pali malipoti amene akuveka kuti kolera ameneyi wapezekanso. Ndiye tikufuna timve kuti kodi anthu akukhonzekera bwanji kuti kolera ameneyi asabuke manyumba awo, kumadera kwawo, komanso mdziko muno akuchita ponji. Ndiye ndili ndi anthuwa kuti akhale akutifotokozera zambiri zokhudza matenda amenewa akolera. Khalani pomwepo. Chambilira mayi wanga, ndikudziweni dzina komanso kuti mumakhala kuti. Ine ndine Enidapole Mrs. Jili Kutali, ndimakhala ku area 23. Nkhani titukamba apa lero mu programu yathu ndi yokhudza kolera. Mvula ndimene yayambayi ndiponso pali mauthenga osiyanasiyana amene akubwera kuti mdziko muno kolera ndithu I think wayambiranso. Inuyo ngati munthu wamayi mukupangapo chani pofuna kupewa matenda amene wakolera? Ine ngati munthu wamayi ndionesesa kuti anzathu amene ali ndi ana tumalangizana tikakumana kumabaki nkhondemo kuti tisamangotaya mapampa pena paliponse. Makamaka anthu amakonda kutaya mapampa mmene muyenda madzi nthawi ya mvula ino kuti mwina usiku uno zipita. Tiwazona kuti madzi aja amakokoloka mpaka kukafikanso kumadamu mmene amabweranso kuti tizabwererizaniso tizamwe. Ndiye tumalangizana malangizo ngati amenewo. Palinso nkhani ya ana, amakolo timasunga ana manyumbamo amene ndithu amatha kupita ku sukulu zosiyanasiyana. Mukuonesesa bwanji kuti mwina ana amene waso akukhala anthu otetezedwa kuchokera ku nyumba komanso kupita mu sukulu zosiyanasiyana zimene akuphunzira? Ku sukulu timaonesesa kuti ngati zinthu ngati mango, ngati zigege, zimene zozo asamakagule. Toyesa kuti mwina makolo adzingowapatsa zakudya zoti akadya zoti asamalira bwino ku nyumba kuti akadya sukulu, asamangogula zakudya isawa. Ifona kuti agula mango aja ana aja samatsukanso mwinaso manjaso samasamba amangodya, ndona amakhala chiopsezo zoti athotenga kolera. Pali nkhani imene imachitika pakatipa yokhudza katemera wa kolera. Anthu analandira ndithu, ndimangofuna ndidziwe kuti ngati inuyo kubanja kwanu kudera lanu anthu analandira katemera ameneyo? Katemera wa kolera anthu analandira ndithu ngakhale ena amathawa. Chifukwa amauzana kuti mukangolandira makatemera achulukisa mapero ake simuzabereka. Mwinaso kuti mwina zizibwetsa zovuta zina thupi mwina kudwala kumene ndena amathawa. Komabe atabwera azaumoyeri anapangitsabe maphunziro amalengezetsa pa chigalimoto kuti zilibe mavuto ena aliwonse, zimangothandiza zoti ana asatenge chani matenda isawawa. Ifota ndamene amakhala pa chiopsezo kwambiri ana, ifota amangotola zina zilizonse. Komabe ena amabayisa ngakhale ena amathawa amachalichena malingana ndi zikhulupiriro zawo. Nthenda ya kolera imagona kwambiri pokuti anthu akuchita umve. Ndi nthenda yoti imene mafuna kuti anthu azikhala asmart nthawi zonse. Inuyo ngati munthu wamayi ndikufuna mutsindike pa ubwino omakhala anthu aukhondo makamaka mnyengo imene yavula komanso nthawi ina iliyonse kuti tipewe matenda. Ubwino okha wa ukhondo ndonoti matenda pakhomo pako amachepa. Chifukwa kuti sitipanga ukhondo timapeza zonoti tuluza nthawi yambiri kuti nthawi mwina upita kuchipatala ndi ana ifota adwala, tuluza ndalama zambiri kukwera mabasi upita kuchipatala, mwina ukalipira ndalama kumene kuchipatala. Pamene tikangotsatira ukhondo ndoliso tisungana ndalama yathu imene timafuna kugwiritsa ntchito. Komanso ife tikhala ndi mpata ogwira ntchito zosiyanasiyana sitikhala bize ndi matenda pakhomo. Choyambirira ndikufuna kuti mutiuze dzina komanso kuti inuyo mumakhala kuti. Okay, ine dzina langa ndine Lodine Fidesi, ondidziwa bwino amangodziwa kuti ndine Ampumalanga. Mumakhala kuti kwa Ampumalanga? Ndimakhala konkuno ku 23 konkuno kumusi mudzi mwa Bandamu. Pano patuvula ndi imeneyi yayamba ndipo nkhani za kolera zili nkamwankamwa pamene mwina mayiko oyandikizana ndi dziko lino kolera wabuka mdziko munonso tavako ndithu kuti kwina kwake kolera wapezeka. Nkhani ya ukhondo inuyo mukumayiyendetsa bwanji ndi cholinga chokuti pakhomo pano komanso mwina aneba anu asadwale nawo matenda amene wakolera? Okay, kunoku kolera tikumupewa kwambiri chifukwa musika mwathumu muli angati asiti amene amakozakoza. Amango anayika mbali yawo kaura amango adzigulitsira mbali yawo. Zinthu zawo amango aliyesa amene amagulitsa amango amarula zinthangala kusamala yekha kuti zipite ku bini kuseri ku ya city. Kumene
zinthu zonse tikumazitaya kumeneko nsika kumasesedwa mama wauli wonse makomomunso madzi apa chitsime sakumwedwa ayi tikumwa madzi apa mpopi mwina mwakambapo kunena kuti mumisikamo mukumaonesesa kuti anthu akusesa akutaya zinyalala poyenerera ngati nzika mukumaonesesa bwanji kuti izizi zikutheka chifukwa kuti mwina anthu ena amapezekabe kuti sakuvera zoyenera kuti apange. Okay, anthu osamvera kuti malamulo ake kuti imene tikuyendetsera nsika wathumu ngati kwa mabizinesi iwa especially ngati kwa amangowa chifukwa amangowa ndi amene amabweretsa kwambiri ntchentche ndi amangowa ngati munthu wapatsidwa bench yoti ayale agulitse mangowa ake akufunika kuti amakhala ndi kabigiri kake madzi otsukira mangowo akadyedwa alawo ndi ngati mukuonapo nthangala kancha mango iyeyo ndi amene ali ndi ufulu kumatolera kumatani kumasungira koma ngati pamalopo pali pafupi poti pali business yake sipakusamalidwa tili ndi achama athu musika wa 23 ndi amene amayang'anira zonse kuti ukhondo kuyenda bwanji tili ndi bini ndithu lodalirika loti olowonse ogulitsa dzimangawa amakataya kuti kumenekoko mwakamba bwino makamaka nkhani yokhuza mmisika mmene mukusamalira nangano tendipiteni kukhomo kwanu iniwo mukumaonesesa bwanji kuti kukhomo kwanu banja lanu ndilotetezeka kuti mliri umenewu usabwere. Okay, banja lathu ndilotetezeka kwambiri chifukwa chakuti mbale zikumakhala za clean zotsukidwa komanso mbale pano pali naletsa kusiya mbale panja zikatsukidwa zilowe nyumba mbale zoti zisanatsukidwe zisatulukenso panja zingotuluka panja ukatsukidwa zilowe nyumba ndi chimene tikumaonesesa chimene tikuchita m'manyumbamo. Pakatipo boma limapereka ndithu katemera amene wakolera inuyo munalandira katemera amene? Nalandira tianaso kunyumba kuti nalandira. Mwina mupanga khalo bwino wanji mene mungafotokozere anthu makamaka pa nkhani yolandira katemera amene wa kolera pamene tili mu nyengo imeneyi ya mvula m'dziko lino la Malawi? Kolera vaccination yake ndi yabwino chifukwa choti imangopereka chilimbikitso choti mwina kuti wadwala kolerayo sungafe pompopompo komabe kuti kuthana naye kwa kolera kofunika kuti tipewe basi. Vaccination ili apo katemerayo koma pofunikabe kuti titani tipewe ndithu. Ndipo makatemerayo ndi tinabayisa akolona aijeni akolera tinapanga zonse tinamwayi mwazimene zijazi komabe tili ndi manthabe sinangatavakale kuti chakunsanjeko kuti kolera waphulika anthu adwala kumeneko kolera aijeni kolona zonse Tikanapitirira ndi programu yathu ya Danga Langa pano pa Times TV ndipo mpulogalamu yathu ya lero tikukambirana nkhani yokhudza matenda amenewa akolera. Apanso ndili ndi abambo ena amene ndikufuna kuti ticheze nawo. Iwowo atazitchula dzina komanso kuti amakhala dera liti la mzinda uno wa Lilongwe. Ndikudziweni bambo? Ine dzina langa ndine Limba ni Magola ndimakhala ku area 23 konkuno koma timati pa mtendere pamusi apa. Ndathokoza kwambiri bambo Limbani. Nkhani ili pano ndiyokhudza matenda amenewa akolera. Inuyo ngati bambo mukuona kuti muli ndi udindo wanji kudera kwanu pabanja panu komanso kumene mumachokera pofuna kuthana ndi matenda amenewa kapena kupewa matenda amenewa akolera? Udindo wanga ndi waukulu kwa basi mwangati pa community imene timakhalira mwangati pa banja panga ndimonetsetsa kuti madzi amene tili nawo nyumba zikhalo samalika ngakhale tikwatunga pa mpope koma timafunika kuti tidzawiritsa nkuwasefaso madzi aja chifukwa choti amati akaphulika mise malo amene aphulika sitikwadziwa akumabwera ndi dzinyasa akafuna kukonza madzi aja umazoti akukhala kuda mudzaonetsetsa lero iniyo mukatenga madzi aja kuika mu bucket mukhale nawo adekhe bwinobwino mukapeza kuti muli matope ndezi ngazimezi zimakhaso chikopyezo ku matupi aife anthu ndedi monetsa kuti pa khopanga akatunga madzi aja awiritsa wa safe so bwinobwino kuti tisadwale matenda amene akolera amene avuta mdziko muno komanso ndimatha kuwauzaso madeba ina ndiyena zakufunika kosamala pa khomo pawo kuti matenda imene yakolera isapange affect community yathu. Chaka chatha nthenda imeneyi inali yovuta kwambiri ndipo tinaona anthu ambiri akutaya miyoyo yawo enanso anadwala mwina anapulumuka ku matenda amenewa. Chaka chinochi inuyo mukanakonda kuti anthu apange zotani makamaka kuti aziteteze ku matenda amenewa ifoti matenda amenewa ndopeweka? Chaka chatha matenda anavutadi koma tithokoze kwambiri olemekezeka MP kudera kunoko amene anatimangira chipata chimene chili masambabise chimene so inali center imene ambapititsa ku anthu amene akudwala kolera kuti mufufuze bwino mupeza kuti kunoko ku area 23 chiwerengero cha anthu odwala kolera chidatsika fati ndi zipata ziwiri kuno ku 23 apompa apa pamene amapanga nda 5 clinic amathandizidwa somepo komanso ku masambabise uko kumene so anthu amakathandizidwako. Tithokoze kwambiri fa ulendo unowonso tachikwakonzekera kwambiri kuti kolera ikunoko isafike
IMP adatigulira ambulance imene khale rapid response ndithu kuti kachiti kama kwapezeka munthu odwala nthenda ya kolera anyamulidwe mwasangasanga apita akathandizidwe. Tithokozeso meya amzinda uno ndi akhansala kuchipasula uko nawonso ali ndi magalimoto amenenso adzakhaliso akuthandizira ku nkhani yoti anthu amene atapezeke ndi kolera athandizidwe. Nkhani ya matenda a kolera imagona kwambiri pakusoweka ukhondo. Ndimangofuna kuti mutsindike kuti kodi ukhondo ndofunikira bwanji pa miyoyo ya anthu. Ukhondo ndofunikira kwambiri pa miyoyo ya anthu makamaka tiyambire nyumba. Tikuena kuti ngati pali zakudya zoti timadya mwaro ndotatho zoti ngati za fresh tikuena kuti zidzitsuka kaye tisanambe kudzidya zakudya zija tikatero tikha kuti tapewa ku nthenda imene pali zina zoti zikuena kuti titsuke tisambe m'manja kaye ndi sopo ndikugwira zakudya zija ndikutsuka bwinobwino ndikumaphika bwinobwino pakhomopo ngati pali ana ang'onoang'ono akhanda akuena kuti adzasamala bwino akatha kwasamala naja adzisamba m'manja komanso anaja kwasambisa bwinobwino tikatero ndoti nthenda imene ya kolera atitha nayo. Kwanza athu amene azimayi amene amagulitsa malonda amene amakhala ndi ana adzionetsetsa kuti adzikhala ndi madzi pafupi upeza atagulitsa malonda zakudya koma mwana wawo adzionongera anthandiza osasamba manja koma akagwiraso zakudya zija chimenecho chimakhaso chiopsezo ku community ya anthu. Ndi udindo wathu kuti tidzauza azimayi tikamagula malonda aja tikuena tafotokozereso kuti kodi kolera mukumaidza kuti imatani ikati impeze munthu amene aja tikathandiza ndikozoti kumene kupita koso akaperekaso mauthenga amenewo. Mwakambapo makamaka pa nkhani yokhudza ana ambiri pano akumapita mu sukulu zosiyanasiyana ngati makolo mukumaonetsa bwanji kuti ku sukulu kumene kuchako ana akudya chakudya chotetezedwa komanso akuziteteza kuti asadwale matenda amenewa otsegula mimba kapenanso matenda amenewa akolera. Ndi udindo wa makolo ifeyo kupita ku sukulu kuja kukaona kuti kodi zakudya zimene zimagulitsidwa pansika pamene amagula ana ndi zotetezedwa motani komanso kumana ndi ahedi osamaopa yahedaji kupita ukafotokozera kuti mudzionetsa anthu amene amagulitsa zakudya apapa zakudya zawo zikhala zosamalidwa kuti ana athuwa atetezedwe ku nthenda imene ya kolera. Programu yathu ya Danga Langa ikadapitirira ndipo apatirinso ndi abambo ena amene tikufuna tikambirane pamutu omwe uja wokhudza kolera. Ndikudziweni bambo komanso kuti mumakhala kuti. Ine dzina langa ndine Son Famangani ndikukhala cha ku 23 kunkuno koma cha pa Midrand momusiyapa. Nkhani tikukamba pano ndi akolera. Nkhani imeneyi ikutenga miyoyo ya anthu ambiri mwina tili nacho chisanzo chaka chatha matenda amenewa anavuta kwambiri mdziko mwathu muno ndipo chaka chino palinso chiopsezo kuti matenda amenewa akhoza kupezekazo kuti abukanso. Ndimangofuna kuti mundifotokozere kuti ngati bambo iniwo mukuona kuti ndi udindo wanji umene mungakhale nawo pa banja panu kudera kwanu komanso dziko lanu kuti matenda amenewa tiwapewe. Ine ndili ndi udindo waukulu makamaka kulangiza banja langa kuti tikhale anthu amene tionetsetse kukhala ndi ukhondo pachakudya komanso angakhale pakhomo pathu mmene tingapangire zinthu kumbali yokhudzana ndi kusamala chakudya pakhomo pathu komanso kuonetsetsa kuti ana athu pamene akupita ku sukulu tizionetsetsa kunena kuti chakudya chimene akugula ku sukulu kuja chikhale choti ndi chamoto osati chozizira. Udindo wanga ndi olangiza kwambiri zimenezo komanso angakhale manebazi kwalangiza kunena kuti pamene nthawi ino ya mvula ana athu apita ku sukulu tizionetsetsa kuti chakudya chimene tikuwapatsa komanso chimene akugula chizikhala chamoto nthawi zonse. Mwina mwakambapo kunenazo kuti udindo wanu ndi olangiza kuti matenda amenewa anthu awapewe. Nkhani ya ukhondo inuyo ngati bambo mukuona kuti anthu ukhondowu awupange motani kuti matenda amenewa asabuke? Ine ndikuona kuti ukhondowo anthu akuyenera kukhala nthawi zonse ozindikira kunena kuti pamene pakuchitika kaya pakuphikidwa chakudya makamaka konza chakudya azikhala anthu amene nthawi zonse asamba m'manja kaya mwina anali ku toilet asambe m'manja pamene akubwera udzambo konza chakudya chija aonetsene kuti akhale ndi ukhondo kusamba m'manja komanso zimene akupakira mu chakudya chija zikhale zoti wazisamala bwinobwino watsuka bwinobwino. Chaka chatha kumayenda katemera amene wakolera anthu ena analandira ena anathawa kamba kazikhulupiriro zosiyanasiyana mwina chaka chino katemera amene akhalenso akupitirira kuti anthu alandire wakolera. Iniyo ngati bambo mwakhonzeka kulandiritsa katemera amene apa banja panu komanso kuuza anthu ena za katemera amene? Yes, makamaka ine chaka chatha nalandira komanso apamjanga nalandira. Chaka chino ndikulimbikitsanso enanso kuti akafika opereka katemera asathawe malingana ndi mmene zikhulupiriro zikukhalira kuti
anthu ena amakhala nzikhulupiriro kuti katemera akabwera kuzenera zoti mwina katemera amene sangakhale okolera koma mwina zinthu zina asakhale nzikhulupiriro zimenezozo akhulupirire kuti katemera amene akubwera ndi wokoleradi ndipo alandire katemerayo cholinga chonena kuti matendawa tiapewe. Mwina pamene tikupita kumapeto ndi programuyi mawu anu ena angakhale otani pa nkhani imeneyi ya matenda akolera mdziko muno? Ine mawu anga ndionena kuti ndikuchenjeza malawi anzanga kunena kuti pamene tili mnthawi ya mvula ino matenda akolera alipo ndipo ayamba kale kubuka. Ndiye ndikupempha malawi anzanga kunena kuti pamene talowa mnthawi ya mvula tionetsetse kukhala anthu aukhondo komanso tionetsetse kunena kuti titeteze ana athu kumbali yokhudzana ndi zakudya kaya ku sukulu kaya malonsa amene apita kaya ndi misika amenewa akhale otetezeka ndipo tizionetsetsa kuti ana athuwa tizalangiza kumbali yokhudzana ndi kugula zakudya za moto komanso ndikuchenjeza anzathu amene amagulitsa malonda misika kunena kuti aonetsetse kunena kuti zimene akugulitsa anthu zikhale zosamalika komanso zotetezeka cholinga chonena kuti tipewe matendawa kuti asapitirire kufala. Ndiye tikupitirabe programu yathu ya Danga Langa kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ndipo mpulogalamu ya lero tikukambirana zokhudza matenda amenewa akolera. Matenda akolera abuka kwambiri osati mdziko la Malawi lokha komanso maiko ena amene aloyandikana ndi dziko lino ndipo anthu ambiri miyoyo yawo ili pa chiopsezo cha matenda amenewa. Ndiye lero tinati tiyende mu mzindawu timve kuti kodi anthuwa akukonzekera bwanji kuti matenda amenewa asabwere monga amene anavutira chaka chatha. Ndiye apa ndi amayi ena amene ndikufunanso kuti tipitirize kukamba nkhani imeneyi yokhudza kolera. Nditakudziwani mayi wanga? Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Debola Banda. Mumakhala kutiko mama? Ine ndimakhala ku 23 konkuno ku Gologota. Nkhani ili apa ndiyo khudza kolera. Sindikudziwa kuti ngati mayi mukupangapo zotani kuti kolera ameneyi asakufike nyumba mwanu komanso kusafika nyumba mwanu mukutetezanso mwina anthu amene mwakhala nawo moyandikirana. Chabwino ifeyo kunoko ngati mbali yakwathu ku Gologota choyambirira tikuyamika boma foti anatithandiza ndi matoilet aja okhala ndi totsekera tija pafupifupi wina aliyense analandira kamene kajaka ndipo matoilet athu ndotseka bwinobwino ntchentche sizimatuluka. Chachiwiri ndichonena kuti mene tinaonera mene inavutira kolera chaka chatha chaka chinocho tinayesetsa ndithu kuti ngati mzimayi wina aliyense atengepo udindo onena zoti azimayi ambiri asamangotayira mapampa pena paliponse chifukwa chimene chimachitika nchonena zoti zimene zikakhala mbwe ndi zimene zimapezeka zoti ntchentche zikumakatenga zimanyasi zimene zija matibwetsera manyumba mwathu muzakudya mapezeka zoti ntende chekukula pafupifupi wina aliyense anaphunzitsidwa koso zonena kuti tiwene tikhale ndi madzala abwino pamakomo pathu tikachoka ku toilet kusamba m'manja panopa zimene zikukhala rino zalowa aliyense nuchakhanga rino chikhalidwe chonena kuti ni mwana wolo wankulu akachoka ku toilet asambe m'manja akakhala zoti mzimayi wasintha mwana athewera asambe m'manja. Ndiye chaka chinocho ifeyo kuno ku 23 tinamukonzekera kolera ngakhale bezina zovuta sizilepera anthu ena ake ndovuta be ndithu mapezeka be kuti dzitapwi akungotaya be zinthu zija mosasamala koma kwambiri ifeyo tinakonzeka ndithu. Mwina atu sipalephera anthu ena amene ali osamva kuti kuuzidwa kuti mapampa msamataye pena paliponse komanso mukachoka ku chimbuzi sambani m'manja kumapangabe zinthu zotero. Inuyo mukumachitapo bwanji kuti anthu akhale ndithu akumvera kupanga ukhondo makomo mwawo? Ifeyo timalimbikitsa anthu makamaka pakakhala zochitika ngati maukwati kapena maliro ndikumalengeza kuwadziwitsa anthu kuti kolera ilipodi ndipo kolera imapha. Njira zopewera kolera ndi izi: tizisamba m'manja tikachoka ku toilet ndi sopo, timwe madzi aukhondo. Panopa boma linapanga njira zonena kuti nyumba iliyonse ikhale ndi madzi a water board. Pafupifupi ambiri talandira madzi ukwathuka matasabuside talandira madzi amene achawo ndi ochepa mwina amene akhozokhala kuti agwitsa ntchito zitsime kapena acha mijigo koma ambiri tili ndi matapu ndiye madzi aukhondo tizimwa tizisamba m'manja ndi sopo komanso tisamalitse kwambiri makamaka ife azimayi nkhani ya mapampayi tisamalitse kwambiri chifukwa imeneyi ndi imene ikukhala ngati kuti pafupifupi mzinda uliwonse umatuka yenda umaona kuti dzimapampa zili mbwe zimene zili nyasi tsopano koma tikumakhala ndithu ndi initiative imene yonena kuti kaya pamaliro kaya ndi pamaukwati tilengeze anthu tadziwitse zonena kuti kolera ilipodi ndipo kolera imapha. Pakati apo boma linayamba ndithu kupereka katemera amene wakolera ndipo ndikukhulupirira kuti katemera ameneyi akhale akupitirira. Inuyo ngati munthu munalandira katemera ameneyi komanso anthu mwina amene omvera mungawuze zotani makamaka pa nkhani yokhudza kolera yokhudza katemera ameneyu tinamulandira koma ngakhale be panali zovuta zina chifukwa chonena zoti
makatemera anakhanga atsogozana ndi anthu ambiri amakhala kuti ali ndi mantha ena ati chani zolankhula za anthu mumadziwa. Koma katemera wa kolera tinalandira ndipo tikuwalimbikitsa anthu kuti ngati azaumoyo atabwera m'mudzimu nakuwuzani zoti katemera wa kolera tiyeni tikabaye ana athu, tiyeni tabayise katemera wa kolera fo kolerayo ilipodi ndipo kolera imapha. Kolera makamaka ndi nthenda imene imachitika chifukwa chokusowa ukhondo. Inuyo monga munthu amayi ndikufuna mutsindike pa ubwino woti anthu tizikhala aukhondo. Ine ndifuna nditsindike apa azimayi anzanga komanso dziko mmene mukuonera kuti tiyeni tikhaleni anthu aukhondo. Ziwiya pakhomo zikhale zosamalika, pakhomo pakhale dzala, pakhale chimbudzi chabwino. Tikachoka ku toilet tisambe m'manja ndi sopo, tisamalitse ndithu foti nthendayi ilipodi ndipo ikupitirira kupha miyoyo, ikuononga miyoyo ya anthu. Ndeti kapanda kusamalitsa ife azimayi makamaka ndamene makhala ndi udindo waukulu oyang'anira makomo athu. Ngati mzimayi uyenera kuti iwe uonetsetse zoti pakhomo pako pakhale pabwino pa ukhondo ponena zoti nchenche sizikhala vakalalayi. Ngati ndikukolopa m'manyumbamo tiyeni tikolopeni bwinobwino mwa ukhondo. Mbale zathu tiyeni tizisamalitseni bwinobwino zisamangotera nchenche, titsuke bwinobwino. Tikatero tidzapewa nthendayi, fa nthendayi ndiyopewekaso ndithu. Tikupitirirabe ndithu ndi programu imeneyi ya Danga Langa. Pano ndithu ndili ndi afumu agogo adera lino. Ndimangofuna kuti amene wanso ticheze nawo lero. Koma ndisanayambe kucheza nawo ndikufuna kuti atiyankhule kuti anthu tiwadziwe kuti kodi iwowa ndi gogo ndani komanso akuyimira dera liti. Ndikudziweni mfumu. Inetu ndi afumu a Chambwinja. Inuyo mumayimira dera liti? Ine ndi 23 ino Midland. Amene wotu ndi agogo a 23 ku Midland kumeneko. Pano pali nkhani agogo. Nkhani ili pano ndiyokhudza kolera. Inuyo ngati mfumu mukuchita ponji kuti anthu kudera kwanu akhale otetezeka ku matenda amenewa akolera? Muzikumu kwambiri. Matenda amenewa akolera choyambirira tuthokoza kwambiri boma chifukwa chakuti inatipatsira ma HSA azaumoyo amene tikugwira nawo ntchito m'madera mwathu. Ndipo kawiri pakakhala pali vuto linali lonse choyambirira timalumikizana ndi iwowa. Komanso ifeyo ngati mafumu m'madera mwathu tinakonza njira zosiyanasiyana monga kuti nyumba iliyonse isataye zinyalala ku poloti ya anzawo, komanso madzi mu mpanda yaumve asatuluke kupita mu msewu kapena ku poloti ya anzawo. Chifukwa zimenezi ndi njiraso zina zimene zimafalitsa matenda amenewa. Ndipo tinakonzanso mabailozi athu m'madera mwathumo kuti munthu wina aliyese akapezeka akutaya zinyalala makamaka m'manda, m'misewu ndi m'ngalande anthu amataya kwambiri mapampa. Ndeti kapeza anthu amenewa timalipiritsa ndalama. Akalipira ndalama zija, ndalamazo timagwiritsa ntchito kugulira zida zamutsi. Kotero kuti nkhani imene aliyese pano ndi mulonda wa mzake kuti madera mwathuso muli ukhondo kwambiri chifukwa chopewa matenda ngati amenewa. Palitu nkhani imene yakatemera wakolera. Anthu ambiri amakhala akudandaula ena kukana kumene kulandira katemera amene wakolera. Ngati mfumu munachitaponji kuti anthu akudera kwanu alandire katemera amene? Kudalidi ntchito poyambirira. Chifukwa kuno ku Malawi ndi vuto nthawi zina anthu tikangumva kuti kubwera katemera timangonena zimene tiganize mutu mwathu. Osakhala zochokera ku nduna wa zaumoyo kuti walengeza ayi, koma kungunamizana aliyese akaganiza. Ena amanena ayi mkalandira katemera amene ayi simubereka, ayi mkalandira katemera amene ndioti wangu zembera afunu chepetsa chiwerengero cha wanthu. Ndiye pamakhala ntchito kuti anthu tilumikizane nawo, koma tithokoze kwambiri mophatikizana ndi anzathu azaumoyo kuti titafikira anthu madera osiyanasiyana. Ine ndayambirira kulandira katemera amene uja, komanso anthu ambiri kumadera kuno anamulandira ndithu. Kotero kuti chaka chino ndeti saname asanafike. Nkhani ya kolera imagunda kwambiri pa ntchito za ukhondo. Nimafuna kuti mutsindike ngati afumu, muyankhule ngati gogo kuti kodi ndikufunika kwanji kuti anthu anu azikhala anthu aukhondo nthawi zonse ndi cholinga chokuti matenda amene wakolera awapewe. Zikomo kwambiri. Iyayi ife kutsindika kwa ife mafumu kawiri timakhala ndi mwayi olankhula m'magulu mwa anthu kuchokera misonkhano yokha ya madera mwathu. Anthu ena amakhala atambwali sathu kufika, koma timatulankhula nawo kudzera pa zovuta, komanso ulankhula nawo
kudzera muzochitika zosiyanasiyana zimene tikupanga maukwati, maliro komanso misonkhano yathu. Ifeyo chimene tikulimbikitsa kwambiri ndi chakuti anthu aliyense payekha akhale msilikali omenyana ndi nkhondo ya matenda amene akolera. Chifukwa matenda amene akolera amafala mwachidule kwambiri, ndiye timuonetsetsa kuti aliyense atsatire zimene tapangana mdera kapena zimene tikuchita mdera, kotero kuti ena amene nthawi zina zimadandaulitsa kwambiri ndi amene amakana mwina kupita ku chipatala. Matenda awa akafika mnyumba muja, pamene amadzadzidzimuka mwina anthu awiri atatu mnyumbamo wapita. Ndiye izi kwa ifeyo ngati mafumu pali dongosolo ndithu labwino, monga dachitiso chaka chatha kuti kwathu kuno matenda asanavute kwambiri chifukwa cha njira ngati zimene timatsatazo. Chaka chinonso tutsata njira zomwezo, makamaka nthawi ino ya mvula imakhala yovuta kwambiri, kotero kuti tuyesetsa kuti imene madzi akudzinga ngalande zikonzedwe kuti madzi azidutsa, komanso aliyense aonetsetse kuti zinyalala asataye paliponse ayi, komanso mapampa imene inde tikuinena paliponse chifukwa azimayi amasiku ano ndi osiyana ndi ambuyomo. Ambuyomo amagwiritsa ntchito matewera, akachitero amachapa, alerotu agwiritsa ntchito mapampa. Ndiye mukapanduyikapo nzeru kwambiri ndi kuti m'misewu monse akungutaya. Ndi zimenezi tayikapo nzeru kwambiri kuwaphunzitsa azimayi aja, komanso kuwauza ubwino oti azitenga mapampa aja ngati zavuta akumbire pasi. Apo yayi kuthira parafini amayaka bwinobwino kunguyanika, kotero kuti mwanjira ndi chiphunzitso chimenechi madera mwathumu muli bwino kwambiri. Mmene monsotu ndimene ndachezera ndi anthu osiyanasiyana amene ndinawapeza ku dera la area 23 muno mu mzinda wa Lilongwe. Lero timakambirana zokhudza kolera. Anthu amenewa afotokoza zimene iwo akupanga ndi cholinga chokuti kolera ameneyu asabukenso dziko la Malawi lisakhalenso pamoto ngati imene linalili chaka chatha. Mwamva ndithu kuti matenda amenewa amachitika kwambiri ngati anthu sakupanga ukhondo woyenerera, akambapo njira zimene mungatsatire komanso zoyenera kuchita kuti matenda amenewa muwapewe. Kuchokera kwa ineyo mulutswano chigawo chino chapakati, Wezzie Gausi, ndingoti tsalani bwino komanso tentipitirize kuchita ukhondo tsiku ndi tsiku.